Médiku sira iha Hospital Nasionál fó alta ba pasiente veteranus Amélio da Costa Xavier Fatati ba uma provizóriu tanba evita infesaun seluk. Iha sábadu ne'e iha família pasiente balun publika informasaun balun kona-ba sala baixa iha Hospital Nakonu, nune'e médiku sira haruka fila pasiente veteranus Amélio da Costa Xavier Fatati, ho idade 61 fila ba uma. Hafoin informasaun ne'e virál iha média sosiál, Hospital Nasionál koordena kedas ho parte Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál hodi kontinua halo tratamentu ba pasiente veteranus Amélio da Costa Xavier Fatati. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál, Vidal de Jesus Lopes, rekoñese iha loron hirak liubá pasiente iha Hospital Nasionál barak no mós espasu la sufisiente, nune'e evita infesaun seluk ba pasiente veteranus Amélio da Costa Xavier sai grave liu, nune'e médiku sira fó alta pasiente ba uma. Sin, ida-ne'e husi ekipa ne'e mak fó alta, mas haruka alta, fila ba uma. Veteranus ne'e hetan moras ida stroke ne'e. Stroke ne'e dala barak ita halo conservative treatment ne'e ya. Kontrola nia tensaun, halo fisioterapia. Fisioterapia ne'e bele halo naran saida. Mas komu iha limitasaun oioin, horisehik, depois de koordena, Hospital Nasionál koordena ho parte asuntu veteranus nian, ita lori fila fali mai Hospital Nasionál. Tanba iha situasaun balu, kuandu ita tama ona conservative treatment, hospitál ne'e kan ema moras, ema moras mak mai. Ita tetu aspetu hotu. Kuandu ema tama iha be conservative treatment ou palliative treatment ne'e, ita bele deside fó alta, depois mai kontrola iha konsulta esterna. Tanba kuandu baixa kleur demais ne'e mós nosocomial infection, ou hospital acquired infection ne'e bele hetan fali. Ne'e komplika liután. Ne'e mak deside ida-ne'e. Mas prontu, ida-ne'e situasaun liu ona, agora ita-nia maluk pasiente baixa fali ona iha. Daudaun ne'e pasiente veteranus Amélio da Costa Xavier Fatati hala'o ona tratamentu iha sala VIP Hospital Nasionál Guido Valadares. Pasiente Amélio da Costa Xavier Fatati husi munisípiu Lautém, postu administrativu Lospalos, suku Leuro. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.